Hacı Ustam, sen hiç böyle conta yanak araba gördün mü? İlk defa görüyorum. Bu üst üste conta yapmış gibi herhalde. Böyle herhalde 6 ay gezmiş bu araba. Şuna bakalım. Ne bidonu gibi olmuş o? Tayin bidonu. Tahin bidonu gibi olmuş abi. Ahmet ekmek yedi de iyilik. Çok kötü olmuş ya. Ama işlem bitti. Son rütüş işlerini temizleyeceksin değil mi yani? Temizleyene kadar. Aynen. Temizleyeceğini zannediyor musun? O delikten bir Bu şeyden temizlenmez. O motor temizle de bu değişecek. o delikten bir şeyden bakalım. Onun içinden şeye de gider ya. Hemen mi? Bu motora gitmez. Gitmiyor Ya mu? her zaman en üste çıkar. Alta gitmez yani. Eline sağlık Hacı Ustam.